Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Lendi le 24 Out. Nou konmans avek bann gran tit. SPTC i annan de premye bis elektrik lo baz lesey dan son laflot bis. En group sekreter prensipal e sef egzekitif i partisip dan en sesyon formasyon 3 zour avek bi pour amelyor servis dan sekter piblik. 14 zenn i konmans prosen letap dan zot karyer maritim apre ki zot in konplet en formasyon ki SEYPEC ti'n anvoy zot swiv Sri Lanka. 21 zanfan aze ant 5 a 12 an i partisip dan spektak Twinkle Twinkle Little Star ki'n fer sa wikenn. Nou pas lo bann detay. SPTC in ganny son de premye bis elektrik lo en baz lesey. Sa de bis pou permet pasaze vwayaz dan plis konfor e osi redwir lakantite karbiran ki ganny servi. Seremoni pour entrodwir sa de nouvo bis elektrik ti fer dan prezans Prezidan Patrick Herminie, Vis Prezidan Sebastien Pillay, Minis responsab pour transpor Véronique Laporte, lezot minis e envite. Seremoni ti fer kot depo bis Newport. En nouvo sapit in konmanse dan listwar transpor piblik. SPTC i aprezan annan de nouvo bis elektrik. I zwenn avek plizyer lezot sekter dan zefor pour redwir lemisyon dioksid karbonn dan latmosfer. Sa de nouvo bis pou lo en baz lesey lo selman serten larout, tel ki pou al Takamaka e Baie Lazare, pour konn bann spesifikasyon parey lasarz e performans batri, parmi plizyer lezot. Bann trial pour nou get en pe nou bann teren, nou bann gradient, parey zot konnen nou annan La Misère, nou annan Cap Bomzan, nou annan bann flat roads, nou annan bann narrow roads. Apre nou bezwen gete osi kapasite, kantite dimoun dan en zour. I pou ede pour nou ganny en bis ki adapte pour Sesel. Nou le bann dimoun ki servi bis i donn nou feedback pour nou get en pe bann konfor. Pour le moman, nou annan Wi-Fi, nou annan aircon. Par egzanp, en kestyon ki nou demande, eski nou pou met curtains or not? Ler nou regard tou sa bann feedback ki nou pou gannyen lo sa pilot, i pou ed nou pour nou kapab fer spesifikasyon. I pa pou dir nou si nou pou anmenn bis elektrik or not, but what, ki kalite spesifikasyon e ki kalite konfor sa bann bis pou annan. Sa de bis in vin atraver lagreman avek gouvernman Lenn pandan vizit Prezidan Herminie dan Lenn an Fevriye sa lannen. Sa de bis pilot, li en commercial arrangement avek Switch India, ki form par lakonpannyen Ashok Leyland. Sa bis nou'n aste, nou'n peye through capital investment from the Seychelles government and SPTC pour nou fer sa bann trial. Kot anba sa Exim Bank loan ki ti ganny sinyen ant gouvernman India avek gouvernman Sesel. Enn sa bis i annan 34 seat e i kapab pran anviron 10 dimoun debout. I pran 2 a 4 erdtan pour sarz batri sa bis e lasarz i kapab dire pour anviron 2 erdtan. Dapre Minis Laporte, mentenans sa nouvo bis i ekspekte kout pli bon marse konpare avek enn ki servi karbiran. Sa de nouvo bis pou sarz kot SPTC menm, kot i annan en fasilite ki'n enstale. Dan son ladres kot seremoni pour devwal sa de bis, Minis Laporte ti dir ki sa de nouvo bis i en pa an avan ver en lavenir pli soutenab. It is the first visible step in the national journey towards a cleaner, more modern and more sustainable public transport system in Seychelles. The two pilot buses have been designed with improved passenger experience in mind. The President's initiative represents meaningful progress as it offers reduced dependence on imported fossil fuels, lower transport emissions, and a more efficient, environmental, responsible public transport system for the present and future generations. Investment in electric buses, in addition to the operational efficiency and digitalization, are part of this action to reduce the cost of operating public transportation. Bann envite ti osi ganny sans pour antre dan sa de nouvo bis pour fer en pti letour. SPTC i ekspekte annan 100 bis elektrik an 2028. Bann dirizan dan servis piblik pei pe swiv formasyon pandan 3 zour sa semenn avek bi ranforsi gouvernans ek performans dan sekter piblik. Sa progranm in konmanse ozordi e se Departman Ladministrasyon Piblik anba Lofis Prezidan, an partenarya avek Sekretarya Commonwealth ki'n organiz sa bann sesyon. Lentegrite, planifikasyon stratezik, konfli, e ki mannyer pour travay konman en lekip, i parmi bann domenn kle ki pe ganny kouver dan sa formasyon 3 zour pour bann dirizan dan servis piblik pei. Se Sef Gouvernans Sekter Piblik kot Sekretarya Commonwealth, Dokter Roger Koranteng, ki pe fasilit sa formasyon. Sa i avek bi pour zot ganny plis konpetans pour vin bann pli bon dirizan atraver sekter piblik. Parmi bann dirizan ki pe partisip dan sa sesyon, i bann sekreter prensipal e sef egzekitif. Sekreter Deta pour Servis Sivil, Margaret Moumou, i dir sa formasyon in ganny organize pour fer sir ki servis piblik pei i kontinyen perform byen. Pour kapab siport zot, pour zot kapab lead the sector byen, la kot sa bann leadership training i vini. Akoz zot bezwen prezan, ki mannyer mon marye mon konesans teknik, akoz la it's no longer just about mwan mon teknisyen, mon vin deliver sa ki mon aprann, sa ki mon konnen, me it's about how do I bring people together. Ki mannyer mon anmenn mon tim ansanm, mannyer mon lead devlopman dan mon sekter, mannyer mon pran desizyon, mannyer mon keep mon lekor mwan menm e mon tim accountable. So sa i ava ed bann principal secretaries, chief executives, sirtou i annan bann nouvo ki fek antre, i donn zot sa konpetans. Apre, letan nou, i annan bann seasoned chief executives, zot in la en pe letan, me sa progranm i osi parey en revi pour zot e loportinite pour zot partaz sa ki zot konnen avek bann ki pli zenn ki la. Letan nou kapab lead nou lorganizasyon better, nou osi pe devlop future leaders, akoz nou annan nou bann dimoun ki anba nou, nou direkter, etcetera, nou bann teknisyen, zot aprann par sa ki nou fer. So si nou, nou fer byen, zot osi zot emulate e zot aprann pour zot do better. Se Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ki ti ofisyelman lans sa formasyon e met lanfaz lo servis piblik ki reponn laspirasyon lepep. This is precisely the public service that I have called on public officers to build. One that is not afraid of the future and one built on trust and accountability. Those are not abstract aspirations, they are leadership disciplines, and they are what this program exists to strengthen. The quality of government depends, to a great extent, on the quality of leadership within our public institutions. We have a responsibility to ensure that our public service remains professional, ethical, capable, responsive, and focused on delivering results for the people of Seychelles. This program is one step towards that objective. The real work begins when you leave this room. Let us honor the 50 years behind us by rising to meet the 50 years ahead, not simply as better managers, but as stronger public sector leaders. Leaders who inspire our people, strengthen our institutions, and deliver better outcomes for the citizens we serve. Sa formasyon pou ale ziska Merkredi, le 26 Out. 14 zenn Seselwa in retourn dan pei apre ki zot in konplet progranm formasyon avan zot al lo lanmer ki SEYPEC ti'n anvoy zot swiv Sri Lanka an Zen sa lannen. I annan anviron 20 an depi ki SEYPEC pe anvoy son bann travayer fer formasyon pour en karyer lo lanmer, me i dir ki selman enn dan trwa ki reste dan sa profesyon. Se pour sa rezon ki SEYPEC pe esey en lot lapros ki entrodwir bann zenn avek realite lavi lo lanmer depi byen zenn. Pandan sa dernyen 24 an, SEYPEC in antrenn plis ki 300 maren Seselwa. Bokou i konmans sa parkour, me realite travay lo lanmer i fer ki pa zot tou ki reste. Se pour sa rezon ki sa lakonpannyen in sanz zot lapros kot in entrodwir sa 14 zenn avek sa profesyon a en staz pli boner dan zot lavi, pour donn zot en pli bon konprenezon lo ki savedir travay e viv lo lanmer. Sa i atraver en progranm formasyon ki'n ale pour 2 mwan edmi Sri Lanka pour prepar zot avan zot al lo lanmer. Nou donn zot larealite, what it is to be a marin. Kwa ki zot pou ekspekte, kwa bann difikilte ki pou vini, pour ki demen ler zot pas dan sa bann sitiasyon la, i pa en, a, kot sorti sa? Non, nou ti ganny dir pour dir pou annan sa bann difikilte. Nou very hopeful pour dir zot pa zis ranplas sa zenerasyon ki pe arete, me osi zot vin osi en pwen ki demen bann zenn i get sa bann manrmay, mannyer zot pe devlope dan SEYPEC, mannyer SEYPEC pe take care of zot. E pli zenn i ganny ankouraze. Akoz nou anvi war nou Seselwa lo nou bann bato. Ti pandan en pti seremoni ki sak kadet in ganny prezante avek zot onboard training record book ki zot pou servi pandan prosen letap zot formasyon. In osi annan serten partisipan ki'n ganny bann pri spesyal Sri Lanka pour zot performans egzanpler laba ki'n ganny rekonnet pandan sa seremoni. Pour bann fanmir ki ti pe get zot zanfan ganny rekonpanse pour travay ki zot in fer, in en moman lafyerte. Mon santi mwan zwaye, menm emosyonnel, because i pa'n en parkour ki'n fasil. I son premye laplikasyon louvraz, e he has been successful till now. Even if parfwa mon pa tann li, me selman mon toultan anvoy li en mesaz, tyeke ki i pe fer, ki'n arive ozordi kot lekol, ki leson zot in fer, e how is he coping pandan sa bann letan ki in ale pour li study, letan in Sri Lanka. In dir mwan ki i anvi vin en chief engineer abor, me selman it will take a lot of determination and devotion, e menm perseverance. Mon'n fer li konpran i pa pou fasil, me selman napa nanryen ki enposib. Fabio i en lot zenn kadet ki'n konplet sa progranm kot in osi resevwar en pri spesyal pour ekselans dan navigasyon. Leson li menm li, i ti vreman lo en lot nivo preski sa ki mwan mon'n deza fer isi kot Maritim ou bann lezot training ki mon'n fer, mannyer pour launch safety boats, dan the simulator, aprann nou en pe mannyer pour pas dan channel avek bato menm. Fer ou konmsi annan en pe plis responsabilite lo ou menm, ou pour set ou mindset, konmsi pour dir sa ki ou anvi, ou bezwen focus koumsa. E Anika Kuppusamy ti le sel fi dan sa group. Li in resevwar en pri spesyal pour son performans ki'n reste konsistan toudilon sa progranm. Mon'n fer 2 an Maritim ek bann garson, selman la, ler mon'n vin ek sa bann ki la, mon ganny bokou plis sipor. Bann challenges petet akoz Mahé nou abitye annan nou freedom, nou al partou, laba nou pa ti pe kapab, but at the same time i ti pe train nou pour ki ler nou al lo bato nou ganny sa labitid. Mon next step i focus lo mon next journey ki mon pe ale la, pouse, kontribye ek sa lakonpanni ki donn mwan sa loportinite, in envesti dan mwan, so la mon bezwen rann zot e montre zot, zot envesti ti fer sans konmsi. Ou annan en lide ki ou anvi vini? Mwan, kaptenn, mon vin kaptenn. Sa group partisipan pe aprezan prepar zot pour al lo bann bato SEYPEC pour ganny plis leksperyans dan zot karyer maritim. Kaptenn Mondon in osi pran sa loportinite pour anonse ki byento SEYPEC pou vwar ankor en lot lakonplisman kot zot ekspekte annan zot premye sef zofisye madanm abor zot bato. Nou aprezan vwar size Twinkle Twinkle Little Star, kot 21 zanfan in partisip dan sa spektak. Sa i 21yenm edisyon sa spektak ki ti komanse 25 an pase an 2001. Je m'enfuis pas, je vole. Comprenez bien, je vole. Sans fumée, sans alcool. Lindy Dogley i enn parmi sa 21 zanfan ki'n sante dan sa enn edisyon spektak Twinkle Twinkle Little Star. Nou'n vwar ou pe sante, sa pti lenz osi. Kote manmi in ganny sa rob? Manman in ganny sa rob Lasinn. Be sa talan, kote ou'n gannyen ou? Mon ganny mon granmanman. Be lekel li granmanman? Jennifer Bristow, ki reste Anse Poublé. Ou le dir mwan, be i sante menm li? Wi. Be konbyen letan ou'n praktis sa sanson? Preski 2 mwan. Mon sante, mon sante, mon sante. Ler mon fer mal, mon dir, konmsi mon pa zanmen give up. Sa bann zanfan aze ant 5 a 12 an in kapab swazir zot prop sanson dan nenport ki langaz. Gabriel Estico i en lot zanfan ki'n partisip dan sa enn spektak avek son sanson Jar of Hearts. To ever fall back in your arms. It's about a jar of hearts. Konmsi en jar, parey ou war bann zafer ki ou met fler ladan la, i parey ali, be selman i annan leker ladan. Kantite letan ou'n praktis sa sanson? All of these months that's passed, I've been concentrating on my song, and I haven't been concentrating on the days. Apard sa 21 zanfan, ti osi annan performans ladans par Emergency Crew e osi sanson par lakoral Twinkle Twinkle Little Star. Sa i en lakoral ki konpri bann zanfan ki'n deza partisip dan sa spektak, parey Jacob Ismael. Till I'm gonna need somebody to lean keksoz in vreman gou. Mwan, bokou loportinite in ganny montre. So, si bann zenn i le join, zot kapab. Mon nepli kapab tenir ankor sa lavi ki koud dan mon nanm. Mon war keksoz ki mon pa ti war dan practice, e bon pe zot in donn mwan surprise, ou konnen. Akoz marmay pour zot la, show i zour show, nou met nou lenz dan dimoun, sa zafer pe vini dan nou lenz pour nou menm, i pa li, ou konnen. Me selman vreman satisfe. Tou le lannen nou vwar zot petet adopte en tenm ki sa Twinkle i vin anba la, e sa lannen se kwa? Mon pa konnen, akoz mon'n run out of tenm, mazinen 21 tenm, nou'n al anba lanmer, nou'n al dan lespas, nou'n al dan jungle, Disney, Hollywood, et cetera. Prezan la ki nou fer, nou fer zoli dekor, e ler nou met en pe fler avek nou, konnen? Nou en pe freestyle, konmdir koze. Yeah. Selman nou pe toultan annan plis quality monte, monte, monte. Pour bann ki'n vin regard sa spektak, zot in fer resorti ki zot in byen apresye. Sa i enkli bann paran e manm fanmir, osi byen ki bann siporter sa spektak. Parey dan lakour, i kontan sante. So, mon dir, OK, donn li sa linisyativ pour li partisipe. Akoz kanmenm dan shower, dan lakwizin, fer leson, e ki sante menm. Konman en paran, mon vreman apresye, mon pe get mon zenn fi pe sante, i fer mon proud. Bann zanfan fer tre byen. E Sir Bennett, very creative. And I'm very happy to see everybody enjoy themselves. Mon vreman, vreman apresye, mon vreman kontan. Bann zanfan i annan bokou talan. E nou vwar bann zanfan sorti Praslin osi ozordi. Wi, nou vreman fyer, bann zanfan Praslin, La Digue, tousala i annan talan. Ti zoli? Wi. Ou kontan? Akont mwan kwa ki ou'n pli kontan? Mon kontan sante. I ti vreman gou e tou sa bann talan ki sa bann marmay ti annan. I annan enn an partikilye ki ou'n pli kontan? Sa premye ti fi, avek son franse, son franse pli bon ki pour mwan. Je danse avec le vent, la pluie, un peu d'amour, un grain de miel et je danse, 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 danse. E sa enn edisyon Twinkle Twinkle Little Star ti termin avek en omaz pour bann santer ki nepli parmi nou. Ebyen, vwala, avek sa zoli spektak Twinkle Twinkle Little Star ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.